Республика Пуҫлӑхӗ Мускавра иртнӗ армия ҫарпа техника форумне хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ завод-предприяти ертӳҫисемпе федерацин влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Армия форумра 15 ҫӗршыври пин ытла предприяти ҫар валли кӑларакан техникӑпа паллаштарать. Чӑваш Енӗн те ыттисене кӑтартмалли пайтах. НИИР «Прогресс» организаци, сӑмахран, ГЛОНАСС тытӑма хӳтӗлекен хатӗр шутласа кӑларнӑ. Ӑна Раҫҫей хӳтӗлев министрӗ Сергей Шойгу та пахаларӗ. Форума пирӗн республикӑри тӑхӑр предприяти хутшӑнчӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пӗлтӗр вӗсем 17 миллиард тенкӗлӗх продукци ӑсатнӑ. Кӑҫал ҫак кӑтарту 20 миллиард тенкӗпе танлашмалла. Чӑваш Енре кӑларакан хатӗрсене Раҫҫей ҫарӗсем валли хапӑлласах туянаҫҫӗ. Форум ҫӗнӗ килӗшӳсем тума ыттисен опычӗпе паллашма май парать. Мускавра пулнӑ май Михаил Игнатьев тӗрлӗ ведомство пӗрлешӳ ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Росатом корпорацире республикӑри промышленноҫ предприятисен хӑтлавӗ иртрӗ. Чӑваш Ен унпа 2011 ҫултанпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Ун чухне тунӑ килӗшӳ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Электротехника тытӑмӗнчи предприятисем Росатом пӗрлешӗве паха продукципе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем шутласа кӑларас тӗлӗшпе те тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен хатӗрленӗ проектсене экспертсен ушкӑнӗ пӑхса тухӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра корпораци специалисчӗсем Чӑваш Ене килме палӑртнӑ. Ун чухне предприятисен ӗҫӗпе ҫывӑхрах паллашӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина.